السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله. الحمد لله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، hadirin wal hadirat, para alim ulama, para asatid, bân sadhâjâ sè hadir neng ka'dinto sè sanget bhâdhân kaulâ hormadhi. Terutama para tokoh-tokoh masyarakat, masyayikh, para asatid, para ru-ghuru, para kèyaè, kajhughânan hormat abdhina dâ' ka sahibul bait, sahibul hajah, bân kajhughânan hormat abdhina dâ' ka Bapak Kepala Dhisa bân sadhâjâ pengurus bawahannya sè sanget bhâdhân kaulâ hormadhi. Hadirin wal hadirat, ngèrèng sè partama kaulâ mojhi sokkor dâ' ka ajunanèpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ampon aparèng kasempadhân, sè ampon aparèng pangaterro dâ' ka atè abdhina onto' hadir neng ka'dinto tempat, onto' hadir neng ka'dinto tempat. Bânnya' orèng andi' keinginan onto' hadir ka majelis bhâghus, tapè bi' Ghustè Allah ta' èpadâpa'. Bânnya' orèng la ajhâlân entar ka majelis bhâghus, tapè ècegghâ è tengnga jhâlân sareng Ghustè Allah. Tapè pojhi sokkor dâ' ka ajunanèpon, ya Allah, ampon ngèdinaghi hadir abdhina dâ' ka majelis ka'dinto onto' adzikkèr nyebbhut asmana Allah, nyebbhut asmana ajunan, ya Allah. Karna asmana Ghustè Allah nèka asma sè sanget molja. Bân bhârâng sè molja ta' mungkin bi' Ghustè Allah èsabâ ka tempat sè èna. Alhamdulillah, malem mangkèn Ghustè Allah aparèng kamolja'an bagi kaulâ sadhâjâ onto' adzikkèr dâ' ka Ghustè Allah, onto' atahlil dâ' ka Ghustè Allah, onto' ngagungngaghi asmana Ghustè Allah. Bân sè nomer duwâ', ngèrèng kaulâ sadhâjâ maos shalawat bân salam dâ' ka ajunanèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, sè ampon dhâddhi wasilah, dhâddhi jembatan, dhâddhi pelantara abâ' onto' kennal dâ' ka ajunanèpon Ghustè Allah. Sè dhâddhi sabâb kaulâ nèka èdhâddhiyâghi ommat palèng molja èsabâbbhâghi karna bâdâ Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi, alhamdulillah, kaulâ mojhi sokkor mabânnya' maca shalawat dâ' ka ajunanèpon Ghustè Kanjeng Nabi. Mabânnya' maca shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè kerrong ka sampèyan bân ka kaulâ sabellumma katemmon bân kaulâ bân sampèyan. Sè ècarèta'aghi dâlem hadis sè lanjhâng. Dhâddhi ngèrèng mabânnya' shalawat dâ' ka ajunanèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bân shalawat nèka sèttong amalan sè pastè ghânjhârân mastè ètarèma. Akadhi èsebbhuttaghi dâlem sabâgiyân syi'ran atau dâlem sabâgiyân qasidah, "أدم الصلاة على النبي محمد قبولها حتما بغير تردد. أعمالنا بين القبول وردها إلا الصلاة على النبي محمد." Malangghângnga embâ'ân maca shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, karna ètarèmana ghânjhârânna shalawat hatman bi ghairi taraddudi, bhârâng mastè ta' èragui polè. "A'maluna bainal qabuli wa raddiha." Sedhengan mala-mala bâ'-abâ'ân nèka, bhâjâng, pasa, bân saterrossa nèka belum tentu ètarèma. Bisa ètarèma, bisa ta' ètarèma sareng ajunan Ghustè Allah. "Illa shalata 'alan Nabi Muhammadi," kecuali maca shalawat dâ' ka ajunanèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad nèka mastè ètarèma. Hadirin wal hadirat, sabhennarra kaulâ nèka dhâddhi ghântè dhâri kaka', èngghi. Bu ghellâ' èsebbhut pangasuh, bânnè pangasuh kaulâ. Ghi' bâdâ abah. Èngghi. Tapè wakil ketua umum, kaka' ketua umum. Cuma wakil ketua umum è pondhuk, bânnè pangasuh. Tako' sala paham, èngghi. Bânnè pangasuh. Cuma kèng ghântè, cèpon bâdâ duwâ' muballigh. Dhâddhi kaulâ insyaallah cuma ngèssè'na sakejjhâ' saos, èngghi. Ngèssè'na sakejjhâ' saos. Hadirin wal hadirat, kaulâ mangkèn nèka hadir è sèttong kasempadhân atau sè serrèng haul atau tahlilan bân samacemma. Èngghi, ngèrèmmaghi bacaan dâ' ka beliau-beliau sè ampon mendahulukan, mendahului kita, entar dâ' ka alam sè abadi, entar apinda dâ' ka alam selanjutnya. Èngghi, apinda dâ' ka alam selanjutnya. Sè ka'dimma alam sè selanjutnya adalah alam sè sanget rajâ karowadhânna. Èngghi, akadhi carèta'aghi ketika Sayyidina Utsman ibni Affan lèbât neng sèttong kobhur molar sanget. Ètanya'aghi bân para sahabat sè abhâreng Sayyidina Utsman, "Ya Sayyidina Utsman, anapa sampèyan mè' cè' molarra ketika lèbât è kobhurân, tapè sampèyan ketika èsebbhut sowarghâ naraka nèka ta' patè molar èngan ketika sampèyan lèbât è kobhurân?" Napa dhâbuna Sayyidina Utsman? "Engko' pernah mèreng dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, 'Innal qabra awwalu manzilin min manazilil akhirah.'" Saongghuna kobhurân rèya roma awwala tempat daripada tempat-tempat sè ètempadhâ è akhèrat paghi'. "Fa in naja minhu fama ba'dahu aisar min." Mon kakè salamet è dâlem kobhur rèya, maka selanjutnya daripada kehidupan atau proses selanjutnya dari arè kiamat ajâ ghâmpang kabbhi mon la salamet è dâlem kobhur. "Wa illam yanju min wa ma ba'dahu asyad min." Mon kèng kakè ta' salamet è dâlem kobhur, maka sè bhâkal èhadhepna selanjutnya arèya lebbi sanget. Dhâddhi, mon orèng ketika maso' ka dâlem kobhur, nèka la ampon ètemmo tempadhâ paghi' sè ètempadhâ è arè kiamat. Hadirin wal hadirat, seharusnya kaulâ nèka sebagai manossa andi' atè jhâ' li-ghâli, èngghi. Sanapa kalè dâlem sataon kaulâ hadir acara tahlil, sanapa kalè kaulâ dâlem sataon hadir acara haul, tapè tadâ' atè tergerak rasa tako' untuk nyadhiyâ'aghina untuk alam akhèrat. Èngghi, kaulâ serrèng hadir tahlilan, bahkan noro' dâ' ka kobhurân, noro' ngobhuri, tapè tadâ' atè gerakan untuk rasa tako', untuk persiapan sè èghibâ'â. Sè èghibâ'â matè, sènga' kaodi'ân sè abadi coma duwâ' sè èsebbhuttaghi sareng Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, "Wa ma hadhihid dunya bidari iqamatin, wa ma hiya illa kat tariqi ilal watan, wa mad daru illa jannatun liman ittaqa, wa narun liman lam yattaqillaha fasma'an." Dhâbuna Imam Haddad, "Sènga', dhunnya rèya bânnè tempatta kakè istirahat, bânnè tempatta kakè neng-enneng, bânnè tempatta kakè man-nyaman. Wa ma hiya illa kat tariqi ilal watan." Bâli' jârèya padâna bân jembhâdhân jhâlân untuk menuju ka tempat sè abadi, tempat sè ètojjhu akhèr. "Wa mad daru illa jannatun liman ittaqa." Tadâ' roma kacuali duwâ'. Sè partama, sowarghâ bagi orèng sè takwa, ta'at, ngèrèng parèntana ajunanèpon Ghustè Allah. "Wa narun liman lam yattaqillaha fasma'an." Bân naraka bagi orèng sè ta' takwa, sè ama'siyat, sè ingkar dâ' ka parèntana Ghustè Allah. Sènga' nèka tempat abâli sè abadi. Wallah, wallah, Orèng odi' è dhunnya nèka coma samentara, sakejjhi'. "Kullu man 'alaiha fan, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram." Sè bâdâ è attas bhumè, sè bâdâ è alam kabbhi bhâkal ancor kacobâli akarè ajunanèpon Ghustè Allah sè abadi. Èngghi, sènga', sènga', jhâ' sampè' kaodi'ân dhunnya mabuta atè onto' kaodi'ân sè abadi. Mangkèn orèng buru dhâri kabhusânan sementara entar ka kabhusânan sè abadi. Mangkèn orèng lebbi senneng entar ka kasennengngan sè sementara dibandingkan entar ka kasennengngan sè abadi. Nèka sè parlo èbukka' atè. Ngèrèng jhâ' coma kèng lalai, wallah, sanapa bânnya' orèng sè matè tanpa sakè'. Sanapa bânnya' orèng matè ghi' ngodâ. "Idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Napa bâdâ sè ajamin sampèyan onto' matè? Bilâ bâdâ sè ajamin sampèyan bisa odi' lagghu'? Bâdâ sè ajamin? Bâdâ sè bisa ajamin kaulâ nèka bisa odi' sampè' dhâggi' ta' osa lagghu'? Adâ'. Bilâ dâpa' tantowan dhâri Ghustè Allah, oh. Tapè dimma kasadaran, dimma kasadaran è dhâlem atè onto' nyadhiyâ'aghi apa sè èghibâ matè? Mangkèn nèka manossa serba tabhâlik. Manossa lebbi kobâtèr ka bhârâng sè ta' èjamin sareng Ghustè Allah. Tapè manossa lebbi kobâtèr ka parkara sè èjamin sareng Ghustè Allah, sedangkan parkara sè ta' èjamin ta' èkobâtèrè. Buktèna ngan napa? Manossa mangkèn lebbi ghilâ onto' nyarè dhunnya. Padahal dhâbuna Ghustè Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tadâ' è moka bhumè kacobâli Ghustè Allah sè nangghung rejekkèna. Tapè dimma atè ta' lem noso' ka dhâlem atè ayat rèya? Mè' paghi' kobâtèr sè èkakana lagghu'. Mè' paghi' kobâtèr sè èkakana dhâggi'. Èsabâ' kamma akalla ghulâ bân sampèyan. Ngèrèng nèngalè ka mano', nèngalè ka hèwan sè bâdâ è lowar. Mano' dâteng mangkèn ta' kapèkkèran onto' sè èkakana lagghu', pella' dâpa' lagghu' nyarè lagghu'. Kan la parcajâ, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Ètangghung sareng Ghustè Allah daripada rejekkè. Jhâ' kobâtèr urusan rejekkè, mastè bâdâ sè èkakana, pastè ampon bâdâ takerra dhâri Ghustè Allah. Èngghi. Tapè mon urusan akhèrat, tadâ' sè kobâtèr. Napa Ghustè Allah pernah ajamin è dhâlem sèttong Qur'an, è dhâlem sèttong ayat, è dhâlem Al-Qur'an atau dhâlem hadis, èjamin sampèyan maso' sowarghâ? Bâdâ sè èjamin è arè kèyamat onto' odi' salamet? Bâdâ? Tadâ' orèng bisa ajamin orèng salamet paghi' yaumil qiyamah, kecuali kalabân usahana to'at dâ' ka Ghustè Allah. Kecuali kalabân usahana onto' taqarrub ka Ghustè Allah. Tapè ka'emma atè ta' andi' tergetar onto' abâ' taqarrub ka Ghustè Allah. Sènga', "Ad-dunya darul amal wa la jaza'a fiha, wal akhiratu darul jaza' la amala fiha." Sènga', dhunnya nèka tempaddhâ orèng alako tadâ' bâlessanna. Bân sènga' paghi' è akhèrat nèka tempaddhâ ghânjhârân tadâ' orèng alako. Èngghi. Dhâddhi ngèrèng, kaulâ serrèng hadir neng majelis ilmu, serrèng hadir neng majelis tahlil. Ambil ibrah, ambil pelajaran dari setiap majelis sè hadirin. Ambil pelajaran, jhâ' coma kèng ghâbây adat hadir, op, marè. Ngèrèng bukka' atèna sampè' bilâ odi' dâlem ghaflah. Sedangkan nyabâ ghi' bâdâ, sènga', mola nyabâ dâpa' gherrungan, pintu tobat dâri Ghustè Allah totop. Sènga'. Artèna napa? Mon ghi' nyabâ bâdâ è bhâdhân, artèna Ghustè Allah ghi' aparèng kasempadhân abâ' onto' abâli dâ' ka ajunanèpon Ghustè Allah. Tidak secara langsung Ghustè Allah adhâbu, "Ayo, ayo abâli, ayo abâli ka Sèngko', ayo taqarrub ka Sèngko', masemma' ka Sèngko', ato'at ka Sèngko'." Tapè sènga', bilâ labângnga Ghustè Allah la ampon katotop, abâ' bâdâ sakaratul maut, sènga', adâ' polè arabbhân onto' abâ' atobhât. Èngan sè terjadi ka pasèra? Sè terjadi ka Fir'aun. Fir'aun nèka bânnè matè ta' maca sahadat. Fir'aun matè maca sahadat, dhâbuna ghuru dhimèn. Ketika èsellem, ketika èpanyellem è dâlem, tasellem è dâlem tasè', ngoca', "Engko' iman ka Pangèranna Mosa." Tapè jhâ' rèng la nyabâ dâpa' è ghârrungan, la yu'tabar, ta' èlang-bilang imanna pon. Anapa? Kèngèng. Ketika orèng sakaratul maut, ketika orèng sakaratul maut, maka èpanampa', èbukka' hijab bi' Ghustè Allah, tempat sè bhâkal ètempatna paghi'. Èbukka' tempatta paghi' sè bhâkal ètempatna bân orèng nèka. Mangkana mon la orèng ghellâ', orèng sè calaka', wal iyadzubillah, orèng mon sè calaka' malarat kalowar erroh, anapa dhâbuna ulama? Karna erroh ghellâ' negghenin ka jasad ta' endâ' kalowar. Arapa mè' negghenin? Karna nganèla' dâ' ka tempatta sè ètempatna daripada sèksaan, sèngghâna erroh ta' endâ' kalowar dâri jasad, negghenin ka jasad, ètarèk, èsenta' bân malaèkat. Sèngghâna jasad ghellâ' atowat, bahkan bi' ulama perumpamaan. Padâna sampèyan bâdâ kaju bânnya' pakona, pas lèt-lèdhin bân kaèn, pas tarèk kaènna. Nèka perumpamaan. Bahkan sè èdhâbuwâghi sakè'na sakaratul maut nèka lebbi sakè' daripada èsoddu' kalabân 70 kalè peddhâng. Bahkan bâdâ sè adhâbu, palèng lembut sakaratul maut èngghi ka'dinto napa padâna embi' èkolèdhin è bâkto dhi'-odhi'. Nèngalè ka sejarana Ghustè Kanjeng Nabi ketika sakaratul maut. Èngghi, dâteng Malaèkat Jibril alaihissalam. Maos salam, ngettok labâng, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Tanya'aghi, akhèr ngèdinin maso' bân Kanjeng Nabi. Tanya'aghi, "Abhâreng bân sapa, Kèyaè Jibril?" "Kaulâ abhâreng malaèkat maot è budi, ya Rasulullah." "Mè' ta' maso', adhânte' idinna ajunan, ya Rasulullah." "Iyâ, soro maso'." Tanya'aghi bân Ghustè Kanjeng Nabi, "Onto' apa kakè dâteng entar dâ' enna'?" "Kaulâ èpakon nyabut nyabâna ajunan manabi ajunan ngèdinin, ya Rasulullah." Èngghi ghi' èpatabâr mon Kanjeng Nabi. Èpatabâr bân Ghustè Kanjeng Nabi. Saèngghâna terros lanjhâng carèta akhèrra ècabut nyabâna Ghustè Kanjeng Nabi. Cabut sampè' ècarèta'aghi dâlem riwayat monyèna sakèng sakè'na sakaratul maut. Ah, sampè' dâ' nèka Ghustè Kanjeng Nabi sakèng sakè'na sakaratul maut. "Ya malaèkat maut, laonan nyabut nyabâ rèya, mè' cè' sakè'na ngan rèya, malaèkat maut." Èdhâbuwin sareng malaèkat maut, "Ya Rasulullah, nèka pon palèng alossa nèka dibandingkan orèng salaènna ajunan polowan kalè sakè'na daripada nèka, ya Rasulullah." Napa kèngèng ketika nèka mèreng nèka Ghustè Kanjeng Nabi langsung ngangka' astana, "Allahumma tsaqqil alayya wa khaffif ala ummati." Ya Allah, paberrâ' sakaratul maut attas abdhina, tapè padhâmmang sakaratul maut attas ommat abdhina. Allahumma tsaqqil sakaratul maut alayya wa khaffif ala ummati. Ketika mèreng èngan nèka, langsung kalowar rahmat è dâlem atèna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langsung kapèkkèran ommaddhâ, dâ' remma tang ommat jhâ' rèya sakè'na sè palèng ghâmpang èngan rèya. Paèngan apa sakè'na? Adu'a Kanjeng Nabi, "Allahumma tsaqqil alayya wa khaffif ala ummati." Ya Allah, padhâmmang sakaratul maut attas ommat abdhina, tinggal bâgi ka kaulâ kabbhi sakè'na sakaratul maut ommat abdhina, ya Allah. Maka kita ambil pelajaran dari sejarah nèka, ngèrèng. Wallah, adâ' sè lebbi cinta ka kaulâ bân ka panjhennengngan sadhâjâ kecuali Ghustè Kanjeng Nabi. Adâ' orèng sè palèng cinta ka kaulâ bân panjhennengngan kecuali Ghustè Kanjeng Nabi. È arè pagi, è arè mahsyar, ketika sadhâjâna makhluk ngoca', "Nafsi, nafsi," tapè Kanjeng Nabi adhâbu, "Ana laha, ana laha." Ketika èmènta partolongan ka para anbiya, "Nafsi, nafsi," obla bi' dhibi' èdhâng satèya. Kakè jhâ' mènta syafaat dhângko', obla bi' dhibi' èdhâng, karna Ghustè Allah sè parappa'na duka, sè sanget duka. Tapè bhunten, ketika orèng ommat entar ka Kanjeng Nabi, bânnè ngan nèka jawabbhâ, tapè napa? "Ana laha, ana laha," la iyâ la karantang tugas, dhâddhi ayo dâ' enna' kabbhi engko' sè entara mènta ka Ghustè Allah. Asojud è bâbâna aras, nyo'on, "Allahumma ummati." Allahumma shalli ala sayyidina. Mangkana parlo ketika maca sejarahna Ghustè Kanjeng Nabi untuk abâ' lebbi kennal dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Ketika pagi è ara mahsyar orèng sè sanget bingung asojud è bâbâna aras, bânnè sè èsebbhut, "Allahumma Fatimah binti." Bânnè nyebbhut pottrana, bânnè nyebbhut rajina, bânnè nyebbhut pamana, bânnè nyebbhut abana, ommana, bânnè. Tapè asojud bâbâna aras, "Allahumma, ya Allah, ummati, ya Allah, ummati." Baru lanjhâng carètana, mon ècarèta'aghi sejarah nèka. Walhasil ngèrèng, kaulâ hadir neng majelis ilmu, sènga' ambil ibrah pelajaran bahwa abâ' mostè matè kèng ningngallaghi dhârân. Mangkana dhâbuna ulama, è dâlem bânnya' hadis èsebbhuttaghi, "Mabânnya' enga' matè." Bi' ulama, mè' pas parlo ngenga' matè, jhârâng matè rèya bhârâng mastè. Matè nèka bhârâng mastè. Pèyan ta' osa tako' untuk matè, ta' osa. Karna mastè bilâ dâpa' bâkto sè ètantoè sareng Ghustè Allah, mastè abâ' ta' bisa buru dâri kamatèyan. Taib, untuk napa abâ' soro mabânnya' enga' untuk matè? Tadâ' laèn dhâbuna ulama, "Lima ba'dal maut." Tapè tadâ' laèn untuk enga', pabânnya' enga' ka matè untuk apa? Untuk apa sè bhâkal terjadi setelah kematian? Untuk apa sè terjadi setelah kematian? Mon matè ta' osa tako'. Matè mastè dâpa', coma kèng adhânte' giliran. Coma kèng adhânte' giliran. Èngghi, dhâddhi ngèrèng kaulâ hadir neng ka'dinto majelis, tadâ' laèn ngala' ibrah, ngala' pelajaran, ma'lè dhâddhi tambâna atè, pakana atè, ngèngè'èn atè bahwa engko' ta' abadi odi' è dhunnya. Dhâddhi engko' harus dhuliyân, harus dhuliyân untuk nyadhiyâ'aghi parsadhiyâ'ân sè èghibâ matè. Al-bidarul bidar qablal fawat. Ayo dhuliyân sebelum dâteng katerlambatan. Kasempadhân ghi' bâdâ, nyabâ ghi' sehat, bhâdhân ghi' sehat, nyabâ ghi' bâdâ ngèrèng, sadhiyâ'aghi dâri mangkèn, niyattaghi ngèrèng, "Ya Allah, kaulâ aniyat dâri malem mangkèn, kaulâ atobhât dâ' ajunan, ya Allah, kaulâ atobhât malem mangkèn," niyat dâri palèng dâlem atè. Niyat taubatan nasuha dâ' ka ajunanèpon Ghustè Allah. Karna wallah, kaulâ ta' onèng odi'na napa bhunten sampè' lagghu'. Wallah, jangan sampè' lagghu' kaulâ dhâggi' nèka ta' ètemmo odi' apa enjâ', ghi. Adâ' sè bisa ajamin. Karna bhârâng kamatèyan nèka napa bhârâng ghaib sè coma tao, sè onèng coma Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi ngèrèng, ngèrèng sadhâjâ, malem mangkèn kaulâ nyo'on dâ' ajunanèpon, ya Allah. Kaulâ dâteng malem mangkèn dâ' ka ajunan kalabân ngèbâ dhusa sè sanget rajâ, ya Allah. Kaulâ dâteng majlis ilmu ka'dinto tadâ' laèn aniyat, ya Allah. Dâteng ka majlis tahlil, majlis hol, bân samacemma nèka tadâ' laèn, ya Allah, untuk nyèramè atè, malè ta' dhâddhi atè sè ghâli. Malè ta' dhâddhi atè sè loppa dâ' ajunan, ya Allah. Palembuttaghi atè abdhina nèka untuk salalu enga' dâ' ajunan, ya Allah. Untuk salalu taqarrub dâ' ka ajunan, ya Allah. Jhâ' padhâddhiyâghi atè nèka atè sè ghâli. Jhâ' padhâddhiyâghi atè nèka sè loppa dâri adzikir dâ' ka ajunan, ya Allah. Kaulâ dâteng dengan ngèbâ begitu bânnya' dhusa sè ampon èkalako. Èngghi kaulâ lakaran mangakui kasala'anna abdhina, tapè abdhina nyo'on, ya Allah, malem mangkèn tarèma'aghi tobhât abdhina. Kaulâ tako' dhâggi' ketika è ara mahsyar sènga' kèngèn. Ketika orèng paghi' èpindah pengadilan è ajunanna Ghustè Allah. Èngghi? Ha? Ketika èpanggil fulan ibni fulan, è adâ'na sadhâjâna makhluk. Orèng alako ma'siyat è dhunnya, èngghi. Orèng alako ma'siyat, wal iyadzubillah, dâri kajhubâ'ân, zina, bân samacemma misalla. Èkataowaè bân orèng, mungkin sè tersebar kabhâr sakampong, du kampong, tello kampong, èngghi. Kabhâr kama'siyadhânna, tapè sènga' paghi' yaumil qiyamah, ketika è arè kiyamat èpanggil asmana è adâ'na sadhâjâna makhluk, molaè dâri Nabbhi Adam sampè' orèng sè terakhir paghi' èsebbhut, "Fulan ibnu fulan, maju, dâna'." Èpertanggungjawabaghi setiap kalakowan, setiap tèngka, setiap oca' sè kalowar dâri huruf, setiap kalowar dâri lèsan, setiap huruf nèka èpertanggungjawabhân è ajunanna Ghustè Allah. Kamma onto' abâ' tafakkur kabâdâ'ân nganèka. Èpanggil è ajunna Ghustè Allah è adâ'na sadhâjâna makhluk. Abâ' è dhunnya coma èkataowèn, kama'siyadhânna abâ' èkataowèn bagi sadhisa, du dhisa nèka todhus tadâ' padâ. Tapè bayangkan ketika abâ' èpanggil è arè kiyamat paghi', è ajunna sadhâjâ makhluk, bâdâ para anbiya, bâdâ para salihin, dâri molaè Nabbhi Adam sampè' orèng sè odi' paghi' è akhèr zaman èpapolong è sèttong tempat. Èadilin bân Ghustè Allah. Èpènta pertanggungjawaban amanah sè ampon èamana'aghi sareng Ghustè Allah. Amanah dâri bhâdhân, amanah dâri kanè'matan. Èpadâ'emma tang amanah rè bi' kakè? Èpadâ'emma bhâdhân rè bi' kakè? Èghâbây apa rèya bhâdhân, èghâbây apa rèya rejekkè bi' engko' sè èberri' ka kakè? Pertanggungjawabaghi sareng Ghustè Allah. Bânnè lèsan sè ajâwâb, tapè setiap anggota nèka ajâwâb menurut napa sè pernah èkalako. Ketika mangakowèn kama'siyadhânna ètanya'aghi sareng Ghustè Allah, "Abdi, lima ja'altani ahwanan nadhirina ilaik?" Eh, tang kabulâ, arapa kakè mè' adhâddhiyâghi sèngko' sè ajhelling palèng ènana sè ajhelling ka kakè? Kakè totobhin aèbbhâ kakè, kakè totobhin kama'siyadhânna kakè dâri manossa, tapè kakè ta' notobhin aèbbhâ kakè dâri sèngko'. Tapè kakè ta' notobhin kajhubâ'ânna dâri sèngko'. "Abdi, lima ja'altani ahwanan nadhirina ilaik?" Ketika ètanya'aghi nganèka, napa sè èjâwâb è ajunna Ghustè Allah? Napa sè èjâwâbaghi è ajunna Ghustè Allah? Ketika ètanya'aghi, "Arapa kakè mè' adhâddhiyâghi sèngko' palèng ènana orèng, palèng ènana sè ajhelling ka kakè? Kakè totobhin aèbbhâ kakè è adâ'na manossa, kakè totobhin ma'siyadhâ kakè è adâ'na manossa, tapè kakè ta' notobhin kama'siyadhânna kakè è tang adâ', kakè ta' notobhin kama'siyadhânna è tang adâ', kakè ta' notobhin aèb-aèbbhâ kakè è tang adâ'. Apa sèngko' lakar ella cè' ènana è adâ'na kakè saèngghâna kakè ta' notobhin aèb-aèbbhâ dâri sèngko'?" Napa sè èjâwâbaghi ketika ètanya'aghi sareng Ghustè Allah? Napa sè bhâkal èjâwâbaghi sareng kaulâ bân panjhennengngan è ajunna Ghustè Allah? Sedhengan Ghustè Allah Rabbul Alamin, Al-Malikul Muluk, sè andi' alam sadhâjâna, sè andi' alam sadhâjâna, rajâ è attas rajâ. Napa sè èjâwâbâghina dâ' ka ajunanèpon Ghustè Allah? Dhâddhi ngèrèng para hadirin hadirat, mompong nyabâ ghi' bâdâ, sehat, bhâdhân ghi' sehat, ngèrèng kasempadhân nèka jhâ' sampè' siya-siya'aghi. Nyo'on dâ' ka ajunanèpon Ghustè Allah, ngèrèng malem mangkèn nèka kaulâ niyadhin palèng dâlem atè, bukka' palèng dâlem atè, niyadhin, "Ya Allah, ya Allah, abdhina hadir neng ka'dinto adzikir nyebbhut asmana ajunan, ya Allah. Tadâ' laèn ngarep pangapora dâri ajunan, ya Allah. Ngarep pangapora dâri ajunan, ya Allah. Pabhendherraghi setiap kalakowan daripada kalakowanna abdhina, ya Allah. Bimbingngaghi setiap langkah sè èpondhut sareng abdhina, ya Allah." Nyo'on tolong dâ' ka ajunanèpon Ghustè Allah, èngghi. Nyo'on ngèrèng dhâddhi partama, sènga' mon hadir neng majlis tahlil, majlis haul niyadhin, kèng onto' aberri'na pakan ka atè, onto' aberri'na nasehat ka atè, èngghi. Onto' aberri'na nasehat ka atè, karna dhâbuna ulama, atè padâ bân manossa, sampèyan ta' adhâ'âr 10 arè, 5 arè matè. Sedhengan atè membutuhkan dhâ'ârân, tapè dhâ'ârna bânnè nasè'. Napa? Èngghi ka'dinto hikmah, nasehat bân samacemma. Èngghi, saèngghâna atèna orèng ghellâ' ta' matè. Èngghi, hadirin wal hadirat. Ngèrèng sè terakhir, ngèrèng nyo'on kaulâ li-bâliyân nyo'on tobhât dâ' ka Ghustè Allah, sènga' urusan akhèrat jhâ' sampè' katotop kalabân urusan dhunnya. La terros dâ' napa ma' kenapa kaulâ ta' nyarèya ta' alako bânnè dâ' nèka? Èngghi. Maksoddhâ kowa ta' ollè ka urusan katotopan urusan akhèrat, sènga'. Urusan akhèrat jhâ' sampè' kaloppaèn sabâb sibuk bân dhunnyana. Bi' Imam Haddad èparèngè solusi. Napa? "Khudil asbab wa la ta'tamid alal asbab." Kala' sabâb onto' ngollè dhunnya, tapè sènga' jhâ' sampè' kakè apikoko jhâ' sabâb rè sè bisa masogi kakè. Nèka bagi orèng sè onto' orèng usaha onto' ngollè dhunnya. Khudil asbab, kala' sabâb onto' ngollè pèssè apa alako. "Wa la ta'tamid 'alal asbab," jhâ' tegghu', jhâ' apèkoko, jhâ' bahwa kalakowanna kakè sè bisa menghasilkan rezekkè. Ko' coma kèng ajhâlânin sabâb, rezekkè dâri Ghustè Allah, èngghi. Sampèyan andi' mobil bânnya', fadhal, silahkan. Sampèyan andi' roma rajâ, silahkan. Tapè sènga', jhâ' sabâ' dhunnya nèka è atèna. Sè kadhi ulama Al-Syekh Abu Bakar bin Salim At-Tarim, è Inat, è Yaman, Hadramut, èngghi. Beliau nèka terkenal soghina, masya Allah. Bân arè mengeluarkan roti untuk èkasedekah. Napa dhâbuna beliau, sakèng soghina sampè' bân arè mengeluarkan sedekah roti, apolowan roti untuk èbâghi ka orèng fakir. Sampè' beliau adhâbu, "Wallah, jhâ' sakènga dhunnya sè bâdâ è engko' bi' Ghustè Allah èkala' dâlem saketika, wallah, engko' ta' kèra ghuli tang atè walaupun sakoncon obu'." Soghi silahkan, kèng sènga' jhâ' sabâ' dhunnya è. Allahumma ij'alid dunya fi aidina wa la taj'alid dunya fi qulubina. Ya Allah, sabâ'aghi dhunnya è dâlem genggamna abdhina, jhâ' sabâ'aghi dhunnya è dâlem atè abdhina. Mandhâr moghâ bhiberkati hadir neng ka'dinto abâ' ngolè barokana dhâddhi tabukka'anna atè, èngghi. Bân nèka bhuto partemmowan akadhi ka'dinto. Nèka manfaatta kabâghi orèng sè la wafat, bân manfaatta abâli ka orèng sè. Dhâddhi sè wafat ngambil dzikir, hasèl-hasèl ghânjhârân dzikir sè èkèrèm dâ' ka beliau-beliau sè ampon mendahulukan kita. Kita ketika hadir neng majelis kadhi ka'dinto, ngambil ibrah, ngambil pelajaran bahwa setiap abâ' mastè bhâkal nyusula beliau-beliau sè ampon la mendahului kita sadhâjâ, èngghi. Bahkan èsebbhuttaghi, ècarèta'aghi, kaulâ coma ngala' sèttong carèta, pas insyaallah èakhèrraghina. Èngghi ka'dinto bâdâ sèttong ana' bapa'na wafat. Bapa'na wafat. Ana' ghellâ' serrèng ngèrèmèn ca'-bâca'an daripada tahlil kabbhi, du'a èkèrèm ka bapa'na sè ampon wafat. Sèttong tempo èpegghâ' bân ana'na, ana'na la ta' ziarah polè, la ta' ca-maca'aghi untuk bapa'na. Èdâtengngè è dâlem mèmpè sareng bapa'na, "Ya bunayya, lima qata'tum, lima qata'tum hadiyatun anna, hadiyatukum anna?" Ya, tang ana' arapa kakè mè' ambu la sè maca sè ngèrèmèn hadiah ka sèngko' sè bâdâ è kobhur rè arapa? Ètanya'aghi bân ana' ghellâ', "Ya Aba, memang orèng sè la ampon wafat nèka ngarassa ketika èkèrèm Fatihah, èkèrèm Yasin, èkèrèm dzikir, tahlil?" Èjâwâb, napa jâwâbhân abana? "Ya bunay, laulal ahya halakatil amwat." Dhu, ana', jhâ' sakènga bânnè ghârâ-ghârâ orèng sè odi' sè bân arè ngèrèm Fatihah, sè bân arè ngèrèm tahlil bân samacemma, la halakatil amwat, maka yaktè orèng sè la matè rè tamba calaka', Cong. Dhâddhi mungkin na' poto bângaseppo bâdâ sè ta' patè kenceng ibadah ngèrèng. Du'aaghi, istighfaraghi, mandhâr moghâ èangka' dârâjhâddhâ beliau-beliau. Karna nèka termasuk bakti jhughân dâ' ka para bângaseppo. Èngghi, abâ' bakti ka bângaseppo, maka pastè bi' Ghustè Allah paghi' na' potona abdhina èpabakti dâ' ka abdhina. Dhâddhi abâ' andi' tidak secara langsung ketika abdhina hadir neng majelis tahlil, ketika abâ' mengadakan haul untuk bângaseppo, tadâ' laèn tabungan untuk paghi' abâ' mon la matè ma'lè bân na' poto èkèrèmèn sè padâ. Tabungan untuk abâ' dhâggi' mon la matè. Èngghi. Ghi mandhâr moghâ ngèrèng sènga' niyat sè partama, niyat tobat, ngambil ibrah dari pelajaran sè hadir, daripada hadir neng majelis ka'dinto, bahwa setiap orèng mastè matè. Bân sènga' napa la siap sampèyan untuk sè èghibâ matè. Dhâddhi mon ta' siap dâri mangkèn, dâri dhâddhi mangkèn ngèrèng persiapaghi napa sè èghibâ matè. Hadirin wal hadirat, mungkin coma nèka sè bisa èsampayaghi sareng abdhina èngghi. Coran la aghâ' kaabidhân èngghi. Abdhina nyo'on sapora manabi bâdâ kakalèrowan dhâbu, manabi bâdâ kata'dhâjâ'ân, manabi bâdâ kata'saèyan dhâbu, tadâ' laèn nèka dâtengnga dâri abdhina sè kakorangan èlmo, manabi bâdâ kasaèyan dhâbu, manabi bâdâ kasaèyan dhâdhâbuwân, tadâ' laèn nèka taufik dâri ajunanèpon Ghustè Ghustè Allah, akhèran dhâri abdhina. Summa assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.